Arsaatarfimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinni malinnaaqataalluarisi. Nuuk seqinnarissuunga sakkukitsuinnarmik avannaq kippasimmik aneeqalaannguartoq. Normu 7-inngorniunneq aallartittussanngorpoq. Tassani unammisuussallutik TM-62 Kulusuminngaanneersoq taavalu Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq. Unammersuarnerat maannamut ingerlanneqarneranni ippassaq semifinalit naammassereersut maanna tassa inissinniunnerit tulliullutik unammissutigineqartussanngorput. Maannalu unamminerup aallartinnginnerani apersuinermik aallarniuteqaqqaassaagut. Uku unammisussat aqutsisui apersorneqaqqaalaarallassapput, takanna TM-62-ermiut anføreriat Thomas Abelsen siornatigut nunarput sinnerlugu aamma unammisartuniittareersoq, 2011-mi Qeqertarmiut unammiuaarnerani Isle of Wightimi unammeqataasoq maanna apersorneqassalluni takanna piareerpoq. TM-62-imi arsartuutilinni sungiusaasoq Thomas Abelsen, una unammineq syvinngorniunneq qanoq atorniarpisiuk? Tassa kampi kingulleq tamaviaarniarluta isumaqatigiippugut. Tassa uku siulliit unamminerit puljemi ajorsangaatsiarlugit kingulleq pitsaanerujussuarmik ingerlavoq, immaqa taanna aamma pitsanngoriartornera ingerlatiinnarniarsarivarsi. Suu, tassa kukkunerit tamakku eqqartorpagut taavalu kampi siulleq paani una qasunarnerujussuaq aappassaa qasunannginnerulluni sungiukkiartorlugu taava pingajuat ajunnginnerujussuuvoq aamma. Massakkut aamma neriuppunga suli ajunnginneroqqissasoq. Qanoq una arsaaffik Ivigaasara ilissinnut sunniuteqarpa uani unammersuarnerni? Tamatta malugisimaqaarpoq niutsinnut sunniuteqarnerujussuaq. Tassa qasunarnerujussuuvoq aqikkami sioqqaminngaanniit naleqqiullugu. Qanormi ukua soorlu clean tacklingikuuvutit immaqa aamma ilikkaraattarlugit naammassiartuaarpisi? Aap, tassa takussaallattaapput Tasiilami arsagaangatta tacklinerit takussaarpiarnerat maani takussaanerunerat malunnarpoq. Qanoq neriuuteqarpisi ullumikkut angusaqarsinnaassallugit? Tassa neriukkaluaqaagut syvinngorsinnaassalluta, unamminerup takutikkumaarpaa qanoq issanersoq. Qanormi arsartuni inissiinissinni allannguivisi ulluni siullerni naleqqiullugu? Ja, tassa forsvari nikiseqqilaarparput taava kisianni taakku midtbanellu siukkallu allannguuteqarpianngillat. Unammilluarisi. Qujanaq. TM-62 2007-mili pissartanngorniunnerit naggataarneqarneranni angunnikuunani ukioq manna aatsaat peqataaqqippoq. TM-62 2007-mi normu 4-nngorpoq, normu 3-nngorniunnermi pissanganartumik ajorsaqqalaaginnarnikuullutik maanna ukiorpaaluit unammersuarnerit naggataarneqarneranni anguteqqipput. Taavalu aamma arlalinnik Tasiilami najugalinnik arsartoqaramik Tasiilaq aamma ivigaasaaqqanik qallikkamik arsaaffeqalertussaammata aamma ukiuni tulliuttuni ivigaasaaqqanik sungiussiartornissaat ilimanarpoq. Maannalu Kaassassummiut aqutsisuat Ole Martinsen apersorneqassalluni piareerpoq. Kaassassummi sungiusaasoq Ole Martinsen, uani syvinngorniunnissarsi qanormita ilissi atorniarpisiuk? Inuusuttortagut, inuusungaatsiartut peqataasut chancelerniarpagut, ukiuni tulliuttuni piareersaatitut atussavaat, unammersuarneq tikikkiartornerani unammisaqattaarnerit pinikuunngilagut, taanna aamma unammersuarnermi malunniuppoq uagutsinnut. Kisianni inuusuttut massakkut chancelerniarpagut tassani. Tassa imaappoq immaqa arlalinnik ulluni siullerni puljemi unammeqqaarnissat naleqqiullugu allannguisimagussi. Ja, allannguilaarpugut, suu, isersimaqqaartartut arlallit ilaanngillat. Tassani pingaartinneruarput inuusuttortagut aamma unammersuarnermut pulasariaqartut ukiuni tulliuttuni peqataasarniarutta aamma nalunngereertariaqarmassuk, unammersuarneq qanoq ittuunersoq. Misigissutitigut aamma inississuisariaqarami. Qanormita una arsaaffik, Ivigaasaaqqat ilissi arsariaasissinnut sunniuteqarsimava? Ja, annerusumik immaqa sunniutai takorlooruminaatsilaarpakka soorunami aamma uagut naatsorsuutitsininngaanniit angusagut killeqartippagut. Soorunami nuannerpoq taamatut arsaattarfimmik kusanartigisumik nunarput peqalernera aamma isumaqarpunga sineriammiunut tamanna tuniluutissasoq aamma Ivigaaqqani arsaannik teknikkikkut pitsaanerusumik ingerlatsiffiusinnaagami taavalu kukkussutit ikinnerullutik. Isumaqarpunga amerlasuut pisariarpata unammilleqatigiinni anginerussuanngussasoq taavalu kajumissuseq allanut aamma immaqa sunniutissaq qularnanngilaq taanna. Ilissi mikisumik taamaattumik Ivigaasaaqqamik peqarpusi, qanormita atortigisarpisiuk? Ja, taanna kajumissutsimik suliaqartut Kaassassummi pilersitarivaat, haalitut angitigiinnarpoq. Silamut atornissaanut taanna sakkussaarpianngilaq kisianni angutereernitta kingorna tunniussinerit assigiinngitsut sungiusalaarpagut. Taanna isumaqarpunga uunga nallersuussinnaanngilarput. Qanoq ullumikkut angusaqassagavisi? Ajugaassaagut kisianni soorunami akeqqagut ataqqivagut kisianni ajugaanissaarput siunertarissavarput aamma unammersuarnermi taamatuinnaavoq ingerlavugut ajugaanissarput siunertaralugu ingerlavugut. Isumaqarpunga aamma massakkut taanna anguniassagipput naak allannguingaatsiaraluarluta. Unammilluarisi. Qujanaq. Ukua unammersuartut ilaatigut naliliisinneqarput Ivigaasaaqqami arsaattarfiit ukioq manna nunatsinni oqaluttuarisaanermi kalaallit angutit pissartanngorniunnerani tassa oqaatigivaat ilaatigut TM-62-ip tassa assoruunnalaartoq imatut Niumi sulinarnera assut malugisimavaat taavalu Kaassassummiut tassa aamma taannartaa ilaatigut ataatsimik isigalugu allannguisoqarnera taavalu teknikkikkut ineriartornissaanut aamma taanna kissaateqarfigaat. Suu, ukiut tulliuttut, ukiut qaammatit marlussuit taama peqariinnarluni sunniunnissaa ilimanarpallaannginnami ukiut tulliuttut sunniukkiartornissaa ilimanarneruvoq. TM-62-ermiut misilittagartoortaat Harald Mathiussen arlaleriaqaluni ATA Tasiilaminngaanneersoq sinnerlugu målimiittuusaqareersoq målimiittoralugu arsartussai maanna takutsiarpagut taakkunanilu aamma Harald Mathiussenip saniatigut aqutsisuat Thomas Abelsen normu 10-mi kiatsilik taanna iligiinni pingaarutilittut inissisimavoq, misilittagaqaaluppoq. Tassa Tunumiut unammersuarnerit naggataarneqarneranni peqataasalernermi kingorna annerpaamik normu 4-nngorneq angusarnikuuaat, ATA normu 4-nngornikuuvoq, taamatuttaarlu TM-62, aajukua Kaassassummiut arsartui målimiittorivaat Claus Egede, ukunanilu atini malunnarpoq. Unamminerni siuliini arsaannerni isersimaqqaartartut soorlu Piitannguaq Møller aamma Angutimmarik Kreutzmann isersimaqqaartinneqanngillat, John Dahl normu 4-mi kiatilik aamma isersimaqqaartartoq isersimaqqaartinneqarani Ole Martinsenip oqareerneratut inuusuttut misiliitinniarlugit uani unamminermi sassartinneqarput. Timersoqatigiiffik Kaassassuk isikkamik arsaannermi angutit unammersuartarneranni 1989-imi Qaqortumi unammersuarnerit naggataarneqarneranni pissartanngorput. Taassumalu saniatigut aamma finale angusarnikuuaat, aamma Maniitsormiut timersoqatigiiffiata aappaa Aqissiaq 1992-imi pissartanngorniunnerat Ilulissani ingerlanneqarneranni taamanikkut arsarluaqattaaqalutik pissartanngornikuupput. Maannalu tassa kinguaariit tulliit takkukkiartortut. Pissanganarpoq malinnaaffigissallugit. Ukiorpaalukasiit Kaassassuk unammersuarnerit naggataarneqarnerannut anngutanngereerluni maanna peqataaqqilersoq takussavarput ukiuni tulliuttuni qanoq siuariartortigiumaarnersoq. Takanna arsaaffimmi dommeriussaaq Evert Møller, arsaaffiup sinaani linjeverteriussaaq Allan Eriksen aamma Agner Poulsen, nerrivimmilu dommerinik aqutsisussaaq Albert Brandt. Tassa oqaatigissavarput nummer 7-nngorniunneq tassuugunnguaq aallartissaaq, tassalu Kaassassummiut TM-62-ermiut. Taava ualimut sisamanut nummer 5-nngorniutissapput. Tassa Nuuk silagissorsuuvoq seqinnarissuaq. Målmand Claus Egede. Aana inoqarpallaanngilaq kisianni soorlu ualimut innungaatsiassasoq. Peter Hansen, Søren Rossmann, Nathan Møller, Hans Ole Kleist, Jørgen Grossmann. Makitsisoqareermat takussavarput kikkut uani arsaannermi aallarteqqaartuujumaarnersut. Christian Petersen, Philip Holmene, kiisalu Gert Skifte. TM-62-imi uku isersimaqqaassapput Harald Mathiussen, Jokum Brandt, Hans Mikkel Geisler, Hilari Bjerre, Bjerre. Tassa Noah Kingorna eqqartoriarakkit tassa Kaassassummiut ilaat, qallunaat sungiusaasuupput Qanormaa Nielsen, Kurt Nielsen, Kurt Nielsen, Nikolaj Nielsen. Aap, Nikolaj Nielsen. Tassa Sepp Piontek Danmarkimi sungiusaasunngornissaa sioqqutitsiarlugu Danmarkimi nuna tamakkerlugu sungiusaasuusup Kurt Nielsenip ernutaa maanna GM-eqataasuannguarpoq. Aallartippaalu Kaassassummiut arsaq tunniullugu ingerlappaat. Tassalu Nick Olsvig Lyberthip siumukannut periarfissarsiorpoq, siumut ingerlatsipput. Hans Ole Kleist siumut talerpiata tungaanut. Søren Lyberth, Søren Kreutzmannimut arpatassiissutigineqarnera Tasiinermiunit, Kulusamiunit anisinneqarami, takanna John Carl Lyberth ilummut nalutsissalluni piareersarpoq. Nathan Biilmann. Nathan Møller. Nathan Møller. Møller. Kiguliartarpoq. Ilaanni oqarusukkaangatta tassa ilaatigut eqqaasoortaartigit naggateqatigiikkaluarlugit atiitit. Massakkut MT-62-ermiut arsamik pinpivaat siumut isummitsissalluni. Siumukanneq qutsiakkut Kaassassummiut siulliuffigivaat. Kreutzmann, Jørgen Kreutzmann periarfissarsioraluartoq TM-62-ermiut siulliuffigivaat saamiata tungaaninngaanniit. Deli Pajai qeqqanoorilluni. Kisianni ungasiakkut isummimmagum massakkut Kaassassummiut arsaq periarfissarsiorput saamiata tungaatigut. Nuukkum John Carl Lyberth. Ilummut nalutsussanngorpoq. Anori sakkukitsuinnaammat arsap ingerlaneranut imatut sunniuteqarnissaa ilimananngilluinnarpoq. Silaatoruminartupilussuuvoq ullumikkut. Kaassassummiut siumooralutit allatsipput. Tassalu Gideon Skifte aatsaat periarfissarsioraluartoq, Gideon Skifte Nathan Møllerimut, kingumut Hans Ole Kleistimut, kingumut tunniullugulu massakkut Christian Petersenip siumukanneq Nathan Møller periarfissarsiorpoq siumoorissalluni. Talerpiata tungaatigut ingerlatsivoq. Tassa uani syvinngorniunnermi isertitsiniut siulliit isertitsisut immaqa Pissanganassapput kikkuussanersut, tassami ukua isertitsisut soorlu siulliit isertitsigaangamik aamma unammineq nuannersiallattoq. Tassa Kaassassummiut aatsaannguaq arsamik ingerlatsinerannut, Nathan Møllerikkut siumut ingerlatsineranni qallunaatoorlugu pillugit midtbaneminngaanneersut malinnaasut tulliisa TM-62-ip assersuisarfianut apuunnerat kingusiarami taamaalillutik tunisassaarutipajaarlutik, TM-62 inissereersoq tulliuttoq aatsaat apuukkamik. Hans Miki Geisler siumut. Hans Miki Geisler periarfissarsiorpoq siumut. Kaassassummiut siulliit fireeraluarpaat, TM-62-ermiut sekseraluarput. Kevin Dalia. Kaassassummiut arsaq sioqquppaat, siumut talerpiata tungaanut periarfissarsiorput. Philip Holmelind aamma uani unammersuarnermi arsarluartut ilaat tassa Kaassassummiut. Nummer 17-imik kiatilik Philip Holmene. Tassa futsalimiillu piluani arsaannermi pissartanngorniunnermi Philip Holmene Kaassassummiut aamma arsarluaqattaartupilussuuvoq. Tassa inuusukkaarsuugamik sungiusaasuata nassuiaanera malillugu agguaqatigiissillugu 22-23 missaannaanni ukioqarrakkamik agguaqatigiissillugu. Arsalerillaqqillutillu taamaattumik ukiut tulliuttut qanoq iligiittut sungiunnerugunik aammalu unamminertigut misilittagaqarnerulerunik qanoq suaartortigisinnaanerat malinnaaffigissallugit pissanganarpoq. Thomas Abelsen, TM-62 periarfissarsiorpoq. Qanoq issalluni takanna. Ajunngivissumik arpatassippaa, kisiannili Jørgen Kreutzmannip siulliuffigalugu TM-62-ip periarfissangaatsiarsuarmik pissarsingajalluinnarnera akornuserpaa. Thomas Abelsen tunniussillaqqittukasiugami siumut arpatassiilluni isimmitsillaqqikkami aamma taamaalilluni ilani periarfissarsiulluartarpai. Tassa unammersuarnermi ilaatigut Thomas Abelsenip TM-62-ip eqqartorpaa tassa ukua arsartussat, maani arsariartussat angutereernerminni tassa suliffimmi atatillugu peqataasinnaajunnaartut arlaqartut eqqartorpaat, taamaasilluni ukua ilaatigut Tasiilaminngaanneersullu Nuummiittullu najugaqareersut ilaatigut arsartorivaat. Tassa aamma siornatigut takusarparput, Tunuminngaanniit annguttortaasut ullorpassuit angalanermut atortariaqartaramikkit, taamaalilluni suliffilinni imaannaasarunanngilaq. Thomas Abelsen siumut arpatassiiniaraluarpoq Kevin Delanimut. Maannamut minutsit arfinillit ingerlareerneranni, TM-62-ip assersuiniarnermini Kaassassuup midtbanemiittumik qanillerujussuarnagit assersuisaqattaarami imatut akornusersorneqarujussuaratik Kaassassummiut tunioraatillattaapput. Målerfigitinnaveersaassaguni TM-62-ermiut tamanna mianersuuttariaqassavaat, uku Kaassassummiut inuusuit arsalerillaqqissut tunioraannissamut periarfissinneqaallakkunik isertitseriarnissamut periarfissarsiinnariaagamik. Aqissiaq arsaq massakkut ingerlatsipput. Kaassassummiut. Kaassassummiut. Qujanarsuaq. Siumukanneq qutsiakkut siulliuffigigaluarpaat Kaassassummiut, massakkut TM-62-ermiut nummer 11 Kevin Dalia kingumut tunniullugu. Saaja Mikkelsenip talerpiata tungaanut tunniuteriaraluarpaa kisianni kassassummik siulliuffigalugu avammut anisimmassuk. TM-62 ilummut miloriussalluni. Hans Miki Geisler periarfissarsiorpoq siumukanneq. Kassassummit arsaq tiguaat Nathan Møller. Kingumut tunniullugu Gert Skiftemut, Gert Skifte siumut. TM-62-imiut arsaq tiguaat Saaja Mikkelsen. Thomas Abelsen Saajamut. Arsaaffiup qeqqanut periarfissarsiorpoq. Nathan Møller siumut tunniuteriaraa TM-62-ermiunit anisinneqarmat ilummut nalutiussanngorput. Søren Kreutzmann. Nathan Møller arpatassinneqarnissaminnut piareeqqalluinnartoq tunillualaavippaa, Nathanli inissilluarpallaannginnamiuk. Ajunngivissumik Søren Kreutzmannip Nathan Møller arpatassikkaluarpaa. Aamma akornusersorneqarpiannginnami. Tassa eqqareekkatsitut TM-62-ermiut mianersuuttariaqassagamikku midtbanemi Kassassumiut tunioraannissamut periarfissippallaalersaarnissaat. TM-62-ermiut Jukkum Brandtertaata qeqqani assersuisuusup siumut tunniutereeraa. Qanoq pisoqarianngitsoq Kassassumiut isertitseriarniassallutik periarfissarsiorniaraluarput. Nathan Møller. Sila arsarfigissallugu pitsaanerusinnaagaluarlunga ullumikkut. Suu. Søren Kreutzmann periarfissamik pissarsilluavikkaluarpoq. Harald Mathiussen siaarluarallartillugu sakkortorujussuannginnami iserteriarnera uani. Suu. Aana arriitsinnaarneq takusinnaavarput. Uppiffigiinnarpaa. Joo, inunngisaanut inissittooramiuk sakkukinaarlugu Søren Kreutzmann. Illuatungaanut TM-62. Assusseriaraluarpoq kisianni siulliuffigineqarluni Jørgen Kreutzmannimit. Målmandimut uterteqqaarlugulu. Siumut ingerlatsipput. Kassassumiut arsartuini arpaffingaatsiarsuaq. Tassa. Nathan Møllerikkut Søren Kreutzmannillu unamminerni tamatigupajaa naammassisarpaat. Taamaappoq. Siuaqataasarlutillu, kinguaqataasarlutillu. Sulilluartorsuupput taakku. Joo. Uani TM-62 immaqa arsaq pissarsiaaniarnerugunikku forsvarit arsap Kassassuup arsaaffianiikkaangat siuartipallattartuunik Kassassuk inissaqartippallaassanngikkaluarpaa massakkut. Suu. Ungasingaatsiartumik taramik. Taamaammat periarfissangaatsiaq Nikolaj Nielsen. Philip Holmene, suli arsaq ingerlappaat, uterteqqillugu Nikolaj Nielsenimut. Aammalumi. Søren Kreutzmann. Isertitsisoralugu minutsit 11-it ingerlareersut Kassassup ataaseraarpoq. Søren Kreutzmann. Nikolaj Nielsenimit tulluinneqarluni aana takusinnaavarput. Taamaallaat. Suu, eqqaariikkartut assersuinermi TM-62-ermiut Kassassuup arsartui tikivinnagit ungasippallaartaramik. Ungasippallaaqattaaramikkit. Ungasianik misilikkaluarpaat TM-62-ermiut målmandi immaqa siualaaqqasoq. Claus Egede takoriaramik kisianni Claus Egede takoramiuk iserteriarnera piareersimaffigeramiuk. Aap. Målimi uniunngikkaluarpai. Aappi. Nathan Møller, siumut ingerlatsivoq. Hjørneqarpoq, talerpiata tungaani ilimini marlunnik. Nummer 22, aamma Kiserngorullugu målmandi aamma tassa qeqqani tikitisimaneqanngivissoq Nikolaj Nielsen. Gert Skiftip tunilluavillugu. Minutsit 12, minutsit marluk ingerlaneranni marloriarput Kaassassummiut. Joo. Taamatut ingerlaannassagunik. Målerpaalukasiit saatinniarunarpaat. Joo, sukkasoorujussuumik Kaassassummiut uku. Suu. Taamaammat tikillugit qanillisimanngikkaanni ingerlaannaq periarfissanik sanasaramik. Suu. Arsalerillaqqeqqapput aamma. Semifinalimut angutinngikkaluarlutik taamaattoq. Unamminerni allarniutaasuni ajunngivissumik takutitseqattaarput. TM-62-ikkut aamma sukkasoortaqaramik arlaatigut atorluarsinnaassagaluarpaat Kaassassummiut kisianni tassani tikipallattaramik qanillillugit, taanna assigiinngissutigivaat maannamut. Suu. Arsarneranni. Suu, Kaassassuup midtbania sulilluarami. Uani unamminermi Nathan Møllerikkut Søren Kreutzmannikkullu eqqaariikkagut taakku. Arlallimmi aamma Kaassassummi arsartut. Kaassassuup midtbane aqulluartorujussuuaa. Meterpaaluit arpattaramik. Aamma siumut suli. Nathan Møller siumut. Gert Skiftemut. Gert Skifte, talerpiata tungaanut uterteqqillugu Søren Kreutzmannimut. Søren Kreutzmann aamma uterteqqillugu sinaani tikissimanarinngitsoq. Gert Skifte, aamma Philip Holmene. Illuatungaani tunilluavillugu Nikolaj Nielsen. Philip Holmene, kisianni arsaarniarsarivaat TM-62-ermiut. Iluatsillugulumi. Inna. Daniel Gaammat siumorlugu, kisianni. Claus Egede, målimiittuata maannakkut siumut tunniutereeraa. Kiamukanneq Jørgen Kreutzmann. Nathan Møller. Gert Skifte. Taakani arpalluaqattaalaavipput. Aamma arsaaffiup sinaatungerpiaanut inissittaqattaarami, TM-62-ermiut assersuisui qimallugit ningorterlugit taakku isuata tungerpiaanut inissittaqattaarami tunisassanngoqattaartupilussuugami. Joo, TM-62-ikkut immaqa tiimilaartuugunik massakkut suli taanna baanimi inissisimanertik atuinnaramikku taamaammat arlaatigut utiallatsitsigunik midtbane immaqa arlaannik imaluunniit siuarsimasut ikilitillugit immaqa uninngatinniarnerusinnaagaluarpaat imaluunniit Kaassassummiut periarfissaat annikinnerutissinnaagaluarpaat. TM-62 siumut Kevin Delaney tuneriaraluarpaat sakkortunaarlugulu. Claus Egedep forsvariminut miloriuppaa uterteqqillugu. Aajuku. Tunioraterujoorput. Akeqqatik siuarserujoorlugit Kaassassuk. Aamma silageqimmat qaqqaq isiginnaartunik innukkiartorpoq. Minut 16 ingerlareerput, immikkoortoq siulleq. Kaassassuk marloriaqqavoq, TM-62 suli isertitaqanngitsoq. Siumut tunniuteriaraluarpaat iluatsinnaguli Daniel Gaammat TM-62 talerpiata tungaanut arsamik siummiarpoq. Uterteqqillugu. Minutsit 17 siulliit ingerlareerneranni arsamik tunioraanneq sukkarujussuanngilaq. Oqilasuunut siulliuniallaqqissunut taamaalilluni arsamik ingerlatsiniartut akornuseruminakannertarput. Quilasoortaqarasaarami uku unammisut. Taamaappoq. Kevin Delaney. Aamma TM-62-ermiut siulliuffigingajappaa arsaq siumorneqartoq. Kaassassummiulli talerpiata tungaanut anisippaat. Indkast TM-62. Saassussisarfimmi saamiata tungaani. Ja, aningaasivik nassaartoqarsimavoq Miki Valbom. Aamma Hans Mikaelsen takanna ikatserpoq. Thomas Abelsen uterteqqillugu. Bent Bivat. Jokum Brandtimut. Tassa aamma TM-62 taamatut tunioratorujoorsinnaagunikku Kaassassuk kisianni periarfissartunerujussuaannarpaat. Nathan Møller aamma atorluarluni aajuna isertitsivoq. 3-0. Minutsit 18 ingerlareersut. Oqarniarlunga tassa TM-62-ikkut taamani forsvarimi akornanni tuniorateqqaarsinnaasuugunik arsaq ingerlaterujoorlugu taava Kaassassuk siuaamippat inissaqarnerulerunik aatsaat siumoorlugu. Suu. Tunioraanera sukkanerulaarsimasuuguni. Naatat oqilagami tunioraanera sukkarujussuanngimmat taamaalilluni siulliuffigalugu arsaq nammineq qapuuppaa. Suu, aamma uani immaqa tassani ersiutaavoq. Sioqqani immaqa akumerisimassanngikkaluarpaa Naataap uani arriinnerusaarni arsaq naqqatigoorlugu ivigaasaaqqani. Taamaammat sakkukinaarlugu TM-62-ermiut tunniukkamikku. Najussaa isertitsipput. Arsamik forsvariminni massakkut tuniorateqqipput. Taanna Ole Martinsen qulanngippoq. Taamaappoq. Ajugaassaagut. Suu. Aamma pikkorissunik arlalinnik suli paarlatsissamaateqarput. Kaassassummiut uku isersimaqqaartut arlaatigut qasulissappata imaluunniit paarlanneqarnissamut pisariaqartitsilissappata. Aamma ajunngilluinnarpoq taamatut Ole Martinsenip unammersuarnerup ingerlaneranni isersimakulavallaanngitsut arsaarnissamut periarfissimmagit. Søren Kreutzmann periarfissarsiorpoq, oqilalluinnarpoq. Tunniullugulu. Aamma Nathan Møller tunilluaraluarpaa kisianni Nathan utaqqisimavoq. Angerla Poulsen. Linjedommeri nappaavoq. Harald Mathiassenip asserlualaavikkaluarpaa uani. Tassa taamatut Kaassassummiut misiliinerat imaluunniit atorluaanerat siunissaq eqqarsaatigalugu aamma imminut akilerumaarpoq taakku. Suu, aamma uku isersimavallaanngeriarlutik isersimatinneqarneq aamma qiimmassaatitut sunniussinnaagami. Suu, aamma. Aamma arlaleriarlutik takusarparput unammersuarnerup ingerlaneranni ilaatigut immaqa isersimavallaanngitsut unammersuarnerup ingerlaneranni sungiusarnerit aallarteqqinneranni kajumissusaannut immaqa annertusaataavallaarneq ajorami. Aamma nukissani ulikkaarsimassagamik isersimarpiarnikuunnginnamik. Aamma takutitserusussaqaat isersimaqqaartuusariaqarsimagaluarnerminnik. Taamaappoq. TM-62 saamiata tungaani. Strafferlutik isertitseriartussanngorput. Thomas Abelsen appakaatilersoq. Aajuna. Taanna naallerneq. Nusunneqarami. Arsaq isimmerialeraa sakaatigalugu naallerami taamaalilluni strafferlutik isertitseriartussanngorput. TM-62 taanna isersinnaassappat qiimmallaatigisaqaat unamminerullu sinnerani immaqa aamma suli sukataarnerunerani kinguneqarsinnaalluni. Taamaattumik una unammineq isertittariaqarpaa pinngitsoorani qiimmaallassaguni isinngitsuuppat taqiallannertik annertusiinnaqinagamikku. Aamma isertinngitsoorpaa nunartaleramiuk. Taamaappoq. Periarfissarujussuaq Thomas Abelsenip atorluanngitsoorpaa Claus Egedep. Aamma tinngivigamiuk taanna isimmerteriarfigisaa. Aamma imaassinnaavoq eqqorluarsimagaluarpaguluunniit annaassisimasinnaagami Claus Egedep. Claus Egede volleyballtertartuugami tigusaallaqqittorujussuuvoq. Taamaappoq. Philip Holmene saamiata tungaani. Arsamik ingerlatsipput Kaassassummiut. TM-62-ermiunulli aamma siulliuffigineqarluni Daniel Kajammat. Siumut Kevin Delaney arpatassinneqartoq Jørgen Kreutzmannilu arsaq siulliuniuffigivaat. Saamiata tungaanut aana. Qanillillugu aamma ikiorneqarpiannginnami Kevin Delaney tunisassarulluni kisimi arsaq ingerlattariaqaleramiuk. Taamatut siumut forsvarininngaanniit siukkanik tunniutissagaanni aamma ilit arpaqataasariaqaramik. Suu, qallunaatoorlugu bølge 2-mik taasagaat. Suu. Midtbane tulliulluni angunnissaa piaarnerusumik pisariaqarami. Mallit aappaat. Aap. Nathan Møller, siumut. Søren Kreutzmannimut tunniutereeraluarpaa. Christian Petersen, talerpiata tungaanut. Takoqqipparput qanoq inissaqartigaluni Christian Petersen arsamik ingerlatsisoq aatsaaginnaq. Saamiata tungaanut. Uterteqqillugu Nathan Møllerimut. Søren Kreutzmannimut talerpiata tungaanut. Søren Kreutzmann talerpiugami. Talerpimminut inissinniaqqaartariaqassagamiuk taakanngaanniit isertitseriarniassaguni. Nikolaj Nielsen uterteqqillugu. Nathan Møllerimut. GM62-ip siulliuffigiappaat. Aana arsaq suli unammissutigivaat taanna qeqqani. Assassummiut Gert Skifte uterteqqillugu. Gert Skifte takussaalaavissuleraluarami. Immaqaana GM62-ermiut qanilliimeriarmanni. Suu. Arsamik tigusivallaarunnaartoq. Aamma minutsit kingulliit qeqqatigoorneruleramik sinaat atorpallaarnagit Kaassassummiut. Philip Holmene, Nathan Møllerimut kisianni siumut tunniuteriaraluaraat GM62 målmandianit Harald Mathiassenimut tigунneqarluni siumut maanna qutsiakkut isimminneqarpoq. Jørgen Kreutzmann. Målersimasuunut straffemik GM62 immaqa upperilerlugu sukaqqissimassagaluarput. Aap. Gert Skifte, saarneqarpoq Daniel Gaamamit. Daniel Gaamat siumut arsamik ingerlatsivoq. Kaassassummiunilli aamma ikiorneqannginnami tassani. Suu. Daniel Gaamat annaavaa. Arsamik tigumminngitsut arpaqataallutik tunisassanngorniaqattaartarnissaat taanna GM62-ermiut amigaatigillattaavaat. Joo, tassa aamma uani pissartanngorniunnermi holdit pitsaanerit. Holdillu allat. Immaqa assigiinngissutaat tassa annerilaat. Aap. Arsaqanngitsut arpannerusariaqaramik, ilit ikiorlugit isiginnaaginnartoortaramik ilaasa. Suu. Kaassassummiut una nummer 7-inngorniunneq aqulluaramikku eqqisseqqinnaarlutik tunioraaterusaarput. Gert Skifte Nathan Møllerimut arpatassiillualaavikkaluarpoq. Indkast, GM62, takorpiaani. Taanna iniminnik paarlaattoqarsimarpasippoq GM62, Kevin Delaney siuaneeriarluni massakkut tunuanut inissisimavoq. Aap. Taavalu takanna Benj Pivaat siuartinneqarluni Kevin Delaney inissisimaffigisaraluani. Inamigut iluatsitsineq. Taamaappoq. Thomas Abelsen. Aatsaat taakkuuna ingerlatsigami straffertussanngortinneqarpoq. Tamatumuuna tunniutiinnarallarpaa. Måliuniulaarlugit periarfissaq pitsaasoq pinngoraluarpoq tassani. Taakkunannga soorlu uku aamma TM-62-ermiut parlaanialereersut. Aap. Aamma unamminerni siullerni halv time pajaaq taarsiisaramik. Taanna aamma allaassutigilaarpara holdini allanut naleqqiullugu ilai immikkoortup aappaani aatsaat taarsiisaramik. Kisianni immaqa arlaannik iluarsassaqarsimammat taamatut. Christoffer Lyberth takanna. Piareeqqavoq Alfred Brandtip dommerinik aqutseqataasup eqqaani. Minutsit 28 ingerlareerput. Kaassassaq pingasoqaqqalluni siuaqqavoq. Kaassassummiunilli arsaq siulliuffigineqarluni forsvarinit siumut midtbanenut. Kaassassummiuni Søren Kreutzmann siulliulluni isertitsisuuvoq. Tulliulluni Nikolaj Nielsen isertitsereersoq. Nathan Møller aamma isertitsivoq. Maannalu tassa Kaassassuup isertitaat pingasut taakkunannga isertinneqarput. Philip Holmene. Najummiussumi taakkuuna arsamik ingerlatsisaqattaarpoq. Arsartut marluk paarlanniarpasippaat TM-62-ip aamma takanna Christoffer Lyberthip saniatigut piareersarpoq nummer 14, Hans Maratsi. Aatsaaginnaq Thomas Abelsenip ilani suaartarpai arsaq Kaassassummiut annaagaangassuk siumoorneqaraangat kinguarsimasut tunorliit pilertornerusumik siumukapallattariaqartassasut, siumukarniarnerat taama kingaalatigillugu Kaassassuup arsaq tigoqqikkaangamiuk tunineqarsinnaasut arlalinngoreertarami. Inissarujussuanngortarami. Suu. Taamatut siumut malinnaatinngikkaanni forsvarit. Kaassassuk. Hans Ole Kleist uterteqqillugu. Aamma Hans Ole Kleistimut qanoqqillugu. TM-62-imit siulliuffigineqarpoq. Aamma periarfissarujussuaq. Aamma saamiugunannginnami, joo, talerpimminut inissinnginnamiuk iserteriagaa sakkortoorujussuannginnami Claus Egedemut ajornartorsiutaanani. Bent Bivaat Claus Egede kisarnerukkaluarlugu iluamik inissinnginnamiuk aamma. Aap. Claus Egede sassarterluarami. Ingerlaannarlu assipallallugu periarfissaq annikillisillugit Bent Bivaamut. Taamaattormi periarfissat arlaqaalukkaluarput TM-62-imut. Taannaana arsap apuunniarnera ajornartorsiutigigaat TM-62-ermiut. Taarsiinissamut takanna piareerput kina aniartortoq nummer 4. Hans Miki Geisler. Marluk anillalerput. Anivoq nummer 4, Hans Miki Geisler. Iserporlu Christoffer Lyberth. Aamma Hans Mikkelsen aamma anivoq. Nummer 18, Bent Bivaat. Anivoq. Missingersuuvoq iluaqutaasiissanera taamatut. Minutsit 31 ingerlareersut marlunnik taarsiinertik TM-62-ermiut. Tassa. Kaassassuk isertitsinialersaartitariaqarpaat aammalu namminneq isertitsiniarsaralutik. Periinnassagunikku uani unamminermi ajugaasinnaanertik. Nathan Møller. Arsamik talerpiata tungaanut ingerlatsivoq. Christian Petersenimut, Christian Petersenili Thomas Abelsenimit arsaarneqarpoq. Thomas Abelsen malinneqarpoq Hans Ole Kleistimit. TM-62 ilummut naluttussanngorpoq, takoqqipparput qanoq arriitsigisumik TM-62-ermiut kinguarsimasui siuariartartut. Thomas Abelsenip arsamik siumut ingerlatsinerani piffissaq ingerlammersoreersoq aatsaat arsaaffiup qeqqa anguaat. Suu, ingerlaqatigiussagaluarpaat siumut ingerlanera qeqqata tungaanut. Kaassassuk. Arsamik ingerlatsipput, Team 62-imilli arsaq siulliuffigineqarluni. Aamma suli. Arsaq attorneqarmat. Kilaari Bayerimit frispark. Hans Ole Kleist takanna isimmitsilerpoq. Siumoorlugu. Søren Kreutzmannimut. Søren Kreutzmann talerpiata tungaanut. Gert Skifte. Gert Skifte uterteqqillugu. Søren Kreutzmannimut. Team 62-ermiunilli tiguneqarpoq. Aamma Kaassassummi tiguneqaqqilluni assut arsaq paarlakaajaappaat. Sivikitsuararsuarmik tamarmik tigummereerlugu akeraasa tigusarlugu. Saamiata tungaani Philip Holmene. Qanorneqarpoq kisianni Kevin Delanimit. Peerneqarluni Team 62-imeersumit. Indkast. Team 62 talerpiata tungaani. Tassuuna unammineq naammassereerpat. Nalunaaqutaq sisamaniit uani naligiittoqanngippat sivitsuisoqarlunilu. Nummer 5-inngorniunut aamma ullumikkut ingerlanneqassaaq tassani FC Malamuk. Uummannameersut aamma siuteroq 43. Nanortalimmeersut nummer 5-inngorniutissallutik. Taava aqagu nalunaaqutaq ataatsinut 3-nngorniunneq IT-79. Aamma G-44 ingerlanneqareerpat pissartanngorniutivinneq. Nalunaaqutaq sisamanut ingerlanneqassooq B-67 aamma Nagdlunguaq unammissallutik. Assut alutornarpoq. Aqagumut silassaq aamma ajorpasinngitsorujussuugami, silagissuup ataani unammersuarnerit naggaserneqartussanngunnguatsiarput Søren Kreutzmannip. Aamma torrallavillugu. Ajunngivissumik Nikolaj Nielsen tunivaa. Taamaalillunilu Kaassassuk. Minut 35-nngortullu. Jens Mathiussenimut uani allaqqaammat kisianni Nikolaj Nielsenilu isertitsisoq. Aajuna aqagusinnaanera takuarput Søren Kreutzmann kingumulaannguaq saqimmagu. Aamma Nikolaj Nielsen. Team 62-ermiuni arlalinnit eqqaaniittoqaraluarpoq kisianni aamma tikivissimaannginnamikku taamaammat ajornaquteqanngitsumik Nikolaj Nielsenip isertippaa. Tassani immaqa aamma tullissaanut sungiusagassaasi ilagissavaat akeqqat qanillivillugit. Keeqqasarnissaat immaqa. Tamakku oqartarneratigut tuluaninngaanniit qanittuararsuullugit. Joo. Paarisarnissaat. Kaassassuk siumut tunniuteriaraluarpaat Team 62-ermiunilli siulliuffigineqarpoq Harald Mathiassenimut, utertinneqarluni Harald Mathiassenilli siumut. Ilimini kisianni tanisaqarnani siumoorpaa. Kaassassuk saamiata tungaani Philip Holmene tunineqarpoq. Qanorlugulu. Sinaata tungaaniittutik assut atorluaqattaarpaat. Gert Skifte aamma Philip Holmene. Talerpiata tungaani saamiata tungaanilu arsartuusut taakku atorluarlugit Team 62-ip assersuisui avissaartinniaqattaarlugit maannamut Kaassassummiut arsarput. Gert Skifte. Taannali piareersimaffigineqanngilaq. Harald Mathiussen. Team 62 siumut tunniuteriaraluarpaat Kaassassummiilli siulliuffigineqarluni. Hans Ole Kleist qeqqaninngaanniit talerpiata tungaanut Christian Petersenimut. Gert Skiftemut uterteqqillugu aamma Søren Kreutzmannimut. Siumut suli tikinneqarnani aamma Nikolaj Nielsen siumaarpattoq tunivaa. Nikolaj Nielsen. Taanna Kaassassummi iluatseqattaarpaat suli arsamik tigusinatik arpallutik aallareqattaaramik. Taamaalillutik allornerni marlunnik pingasunik paarsisuminninngaanniit siullinngoreertarlutik. Taamaakkami. Tassa taamatut ingerlaannassapput una unammineq. Aamma qularnaatsumik ajugaannissaat ilimanarsinnaavoq. TM-62 qanillinngikkunigit aammalu periarfissaminnik isertitsillutik. Minutsit arfineq-marluinnaapput muminnissamut. Ullumikkut tassa una aallakaatitsineq TV-innakkut ingerlanneqarpoq. Aqaguli raatiukkut aamma TV-kkullumi ingerlanneqarumaarlutik. Qeqqanut Kevin Delaney uterteqqillugu. Thomas Abelsen uterteqqillugu målmandimut Harald Mathiassenimut. Arsaq Kaassassummiut arsaq tigummereermassuk. Dommeri sigganngiinnarpoq TM-62-ermiunit attorneqaraluartoq. Siumut tunniuteriaraluarpaa sakkortunaarlugulu, taamaalilluni Claus Egedep. Siumut Søren Kreutzmannimut. Tassa tikinneqarsivisarput sivisungaatsiartumik Kaassassummiut. Aap. Philip Holmene takanna aamma kisimiilluni. Nikolaj Nielsen, Harald Mathiussen assiilluarallartillugu målinik tallimanik siuanngikkallarput. Ingajussaa isertingajappaa Nikolaj Nielsenip. Aap. Minut 45 iluani hat-trickingajalluinnarpoq. Taamaappoq. Oqaluttuassat ilatsiarsuit. Taamaappoq. Eqqaamasalikkersaartaleruni. Jaa. Taamanima. Hjørne. Philip Holmen qeqqanut. Kevin Delaneyimilli siulliuffigineqarluni aqumminneqarpoq. Nathan Møller aamma periarfissarsigaluarpoq. Niaqummillugu kisianni målmandi eqquinnavikkamiuk. Qiitsinnaarnuan takusinnaavarput. Minutsit sisamat sinnilaannguarlugit taamaallaat amigaataapput muminnissamut. Aap, periarfissarmik pissarsilluinnaraluarput TM-62. Asserneqarpulli isertitseriaraluartut taamaalilluni Claus Egedemut. Arsaq ajornartorsiutaanani tiguneqareerluni ingerlaannaq Nathan Møllerimut tunniukkaluarpaa kisianni arsaq anisinneqarami indkast. TM-62-imut. Ilummut iluateraa Kaassassummiit arsaq tiguaat Nikolaj Nielsen. Kevin Delaneyimit tacklerneqarpoq. Aamma Philip Holmenip tunniuteriaraluarpaa Gert Skiftemut kisianni Christoffer Lyberthip siulliuffigalugu. Aamma tunniuteriaraluarpaa kisianni Kaassassummiit siulliuffigivaat. Søren Kreutzmann aamma Nikolaj Nielsenip torrallavillugu tunivaa. Søren Kreutzmannip aamma isertitami aappassaat. Minutsit 42 ingerlareersut isertippaa. Sukkaqigami aallareerlunilu aamma. Tassani aamma allorneri marluk pingasut siuaqqagami taamaammat ajornartorsiuteqanngitsumik Søren Kreutzmannip Harald Mathiassenip saneqqullugu arsaq isertippaa. Massakkut muminnermi Team 62-ermiut qanoq. Allammi soorlu frisparkiliugaluartoq. Frisparkiugaluarpoq. Isukkamiuk. Ja. Nikolaj Nielsen. Qungujulaaginnarpoq aamma målinik tallimarsuarnik siuaqqagamik. Ja, naligiiffiusugut immaqa naammagittaalliornerusimassagaluarput. Aap. Kaassassummiut. Kaassassummiut siumiorpaat. Søren Kreutzmann. Christian Petersenimut, Christian Petersen, indkast. Nikolaj Nielsenimut, uterteqqillugu Hans Ole Skifte. Illuatungaanut. Mika Peter Hansen. Nathan Møllerimut, Nathan Møller siumut, Philip Holmenimut. Philip Holmeni. Aamma siumut ingerlateqqikkaluarpaa Team 62-imiilli. Arsaarneqarlutik. Tempo appasingaatsiartoq atorpaat. Suu. Ippassaq semifinalini naleqqiullugu ullumikkut ukua syvinngorniuttut. Tunioraannerit sukkarujussuannginnamik taamaallutik oqilasuut tunniuteriakkanut siulliuseqattaarput. Uani muminnissaq sioqqullugu arsaannermi. Minutsit ataasiujunnaarpoq muminnissamut. Dommerit qanoq sivitsuutigisimasinnaanera apeqqutaaginnarpoq. Imatut unammineq uneqattaarnikuunngimmat arsamik aallertarnerat eqqaassanngikkaanni, ilimananngilaq sivitsuingaatsiarsimanissaa. Daniel Kaajamat siumut ilumut tunniussaraluarpoq Kaassassummiilli siulliuffigineqarluni Gert Skifte talerpiata tungaani arsamik ingerlatsivoq. Uterteqqillugu Christian Petersenimut, Hans Ole Skiftemut, qeqqanoorlugu Thomas Abelsenimilli arsaarneqarput. Thomas Abelsen siumut. Saja Mikaelsen sinaanut, Christoffer Lyberthimut, Christoffer Lyberth uterteqqillugu. Hans Martip siumut tunniuteriaraluarpaa, utaqqisoqarsimavorli. Allan Eriksen linjedommeri appaavoq. Mika Peter Hansen siumut. Siumut. Team 62-imilli arsaq siuneqarluni Christoffer Lyberth saamiata tungaani. Thomas Abelsenimut, Thomas Abelsen talerpiata tungaanut Daniel Kaajamammut. Qeqqanoorlugu qutsiakkut aamma periarfissamik pissarsingajalluinnaraluarput Bent Bivat. Kaassassummiunilli arsaarneqarlutik. Nikolaj Nielsen. Nathan Møllerimut tunniuteriaraluarpaa. Tassalu minutsit ataasingajak unammineq muminnissaq sioqqullugu arsaanneq sivitsoreerlugu dommerit siggarmat maanna minutsit 15 missiliorlugit qasuersaataat oqaloqatigiinnissamut periarfissaqarput. Mumereerlutik aallarteqqileriarpata Nuup arsaaffianinngaanniit aallakaatitsinerput pingaqqissavarput, maanngaanniit nipangilaarallarpugut.